Madanin dito holiday season tayo, dito pa nang celebrate tayo ti Christmas kanito New Year. So dawatek iti amin nga Ilocanos ta kita enda basit or be safe, especially kadigiti agpapaputok agusat iti fireworks, nung mabalbalin haan kuman haan nga ken of course daytay panangkita tayo iti salon at tayo. So especially tata syempre hanggang magawidan digiti handa tayo nga naglalanit, syempre kitain da basit ti bagbagida ken of course dakkel pay nga maka-impluwensya deti panaginom iti arak. So kitan da basit they must enjoy the holiday season, nga haan nga kadigita nga banbanag ti panaginom ti arak kada panagpapaputok for everybody's safety.